Bugale, penaos e komañset an istorioù goudrat? Gwechall oa gwechall, revelen ket e oa dall hag e revele e dizreal. Hag ur wech oa neuze, ur wech oa ba da vare ma veze dastumet dastumet ar segal. Evit ar segal? Segal zo evel ned, evit ar traned, hag gwinizh, ya. Ha setu ar segal zo un tamm evel-se. Hag ez eo bet tomm an amzer, hag hag e oa penaos be Mari, ur vaouez yaouank, o vamm, ha ha penaos oa oet gant merc'hed all deus ar barrez aze, oa bet tout d'ur stêr de blac'h dour. Met Mari neuze oa ur vaouez yaouank hag he doa oa ganti ur bugel bihan, bihan-bihan eo, ur bugel bihan c'hwec'h miz. N'eo ket bras c'hwec'h miz. Hag a oa bet leusket get oa bet leusket ganti war he lerc'h ba ba ar gael, evit tre ar gavel, pardon, gwele ar babig, hein. Ha setu, leusket ganti ba ba gael, ha oet war an hent, setu, hag merket eo sac'h-kano, sac'h-pardin, sac'h-preg n'en dibenn, da zeskiñ dour, hag se n'a ket un tammig amzer, mais bon, babig oa tranquille ba ar gael, hein. Ha pa oan deuet en-dro, ah! Kriadenn ganti. Ba plas Jozig, oa babig Jozig, oa ur c'hrouadur, oa ur c'hrouadur ken brav, gant daoulagad glas, gant divouloù ken flour. Ba e blas oa un tamm tra du, he blev du, ke tamm barduz ken, hag penaos e fri ton. Doue, eo ket brav. Ah, setu kompren a ret penaos oa bet ur griadenn ganti, hein. Oh! Ma Doue! Met neuze lâri penaos kamaradez Mari lâri dezhi, met lec'h bet Jozig hag ez eus bet lakaet ur c'horn bin ba e blas. Ah! Ah, lâret Marin, mais peus mod lârin, peus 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 mod rin, neuze. Ah, bah peus me on dra d'ober, lâret dezhi, e mont evel ar person. Person a-barzh, uiap ar person. Bon. Ni zo a ra penaos ra an oferenn ban iliz. Mont evel ar person ki he zo fur, ha he zo mat peus mod gober. Bon, là, bon, bah, mont evel ar person. A oa evel ar person. Person a ya, gwir He zo c'hoari gant bin, ya. Ba, peus me on dra d'ober, e mont da gêr hag ober soubenn evit dek den b'an bod de nuit. Gwellaat, ur grogenn ur grogennig u aze, soubenn evit dek den ba bod de nuit. Soubenn evit dek den ba bod de nuit. Met n'eus lâret da person, mont evit gober. Ha, ha distreiñ d'ar gêr, ha war an hent war soñjoù memes tra, soubenn evit dek den ba bod de nuit. Soubenn evit dek den ba bod de nuit. Soubenn, peseurt rin? Mais bon, oa da ober. Ha oa deuet d'ar gêr neuze, allez, Fourbouzh-tu, fourbouzh-duel, setu, kemer war bod, ha setu a klask komañs gober soubenn. Hag c'hoari an bin, out a ret da c'hoari ganet a gresk kalz bihanoc'h evit vugale all. Hag kred vez, out a ret e chomont bihan hein, ar c'hoari ganet. Neuze kred vez int bugale hag padal ma se int kant vloaz. Ha setu, hag ouzhpenn e teskont e teskont penaos e teskont kaozeal buan, buan-tre. Ha neuze, bon, c'hoant gant din o sellet, o sellet deus Mari aze, mont d'ar tu, mont d'ar tuel, ti an traoù. Ha ben forzh piv deus ti, hem strafuilh e spered, en em c'houlenn pet pe, met petra, petra ma hir ober? Ha neus Neuze, benn ar fin, ha n'a ket pas bitin, ha na digoret e veg a-gichen, ha na lâret, met, met mamm lârion, petra 'maoc'h ober? Ha me ur bugel Jozig aze oa c'hwec'h, c'hwec'h miz, gourjeket hañ. Ha neuze aze oa bet sklaer oa c'hoarian din, sur. Ha oa ket moaien de, de zouetiñ ken. Bon. Petra mont ober lâret? Zoubenn. Zoubenn evit dek den ba bod nu. Ha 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 lâret c'hoarian din. Ha ha Arion. Zoubenn evit dek den ba bod nu met penaos nemet mat traoù en tu all d'ar mor. Pe 'meus la oa bet ar stêr oa bet gwel't al loar. Pe 'meus la oa bet gwel't an nu, ro ma bet gwel't ar yar. Un dreuz c'hoazh c'hoazh, biskoazh ma ket klevet. Biskoazh ma ket klevet. Gant zoubenn evit dek den b'am bo nuit. Ha ha ha! Ah, ui zo ober gwad deus, deus oun. Hopala! Ha Marie, tap un treuz koad aze, ha oa vont da zistag un taol da c'hoari bin. Oh, pas, pas, la c'hoari bin. Non, pas, pas, pas gant tamm koad, pas gant tamm koad. Hag bar marsen neuze, oa digouezhet ba toull-noz ar vamm gorriganez. Dihan, lai, dihan, dihan barata ma bin. Setu nou hain, an de rinte d'or. Peogwir 'meus ket c'hoant 'vefe baratet ma bin. Me ho kain ma, ma kaet ken brav, ken, ken, ken moutik ha tout. Ha oan ket, ma ket padet oa bet dav din kemer amañ. Mais bremañ, peogwir 'meus ket c'hoant 'vefe graet droug d'am c'hoari gant bin, aze e vo rentet d'ar Jozig, ba e blas. Hag setu ket goût a ret Mari, na bouch dou veillon gwenn, na bouch dou veillon du, na bouch dou veillon rouz, war bed, war vann, vez ket, n'eus ket nikun kenkoulz evit e lapous. Chef.